الله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bann frer e bann ser, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tou grander e remersiman apartenir a Allah subhanahu wa ta'ala, selwi ki finn permet nou pou et parmi zot. Nou finn swazir kom tem de nou refleksion la connaissance et la prudence face à l'ignorance et l'émotion. Nou finn swazir sa refleksion la an relasion avek seki nou finn temwagne la dan sa bann zour ki finn fek travers avek nou, an relasion avek konfli izraelo-palestinien, seki nou finn trouv bann pir lennmi d'Allah subhanahu wa ta'ala, ki nivo de preparasion zot finn atenn pou exterminn bann mizilman. Si nou somey pa kase, si nou lizie pa ouver, si nou kontigne blok nou lespri, e seki pli pir, nou ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou enn din, enn pli zoli din, enn meyer din, mod de vi, lansegnman, lansegnman de la verite, le Koran, la Sunna, san okenn krint, san okenn ont, san okenn ezitasion, se nou ki posed meyer informasion, meyer din. Ki apel meyer din? Tou seki insan bizin dan so lavi, sa apel din. Din, se pa zis sa, seki ou'nn fek fer la, la, sa, se pa zis sa ki apel din. Din, se pa zis kan ou'nn mor, met ou dan enn kafann, al met ou dan kabaristan, se pa zis sa ki apel din. Din, se pa zis taler kan ou garson ena pou marye, vinn get imam, be, ou kapav, on dirait, 10 minit, lir enn tigit divan lasanble. Pa zis sa ki apel din. Se mizilman la, avek fason ki bann Zwif finn touy dimoun, si to somey pa kase, o mizilman, be, nou dan enn sitiasion danzere, terib. Lavenir sa oummat la, li vreman inkietan. Nou refleksion se, o mizilman, inn ariv ler pou ki nou retourn lor nou bann prinsip. Bann la inn pran nou prinsip azordi. Bann la pe mars lor nou prinsip azordi. Akoz samem ki ou trouv, bann la pe fer sikse. Kar zame le sikse ti ekrir pou bann la. Zame Allah ti ekrir le sikse, la reisit pou Zwif. Se enn kategori dimoun. ki Allah ena degou pou zot. Allah ena degou pou zot. Dimoun pli degoutan lor later Allah, se bann la. Me get bann la azordi, kot inn arive. Me, ser mizilman, ser mizilmann, sa interpel mwa pou poz mwa kestion, kifer, pou ki rezon? Se parski prinsip ki ti bizin ena dan nou, azordi bann la pe servi li, e seki nou, Allah finn donn nou kom lansegnman e pou servi, pou nou met nou alabri kont bann la zot ditor, azordi nou finn perdi li. Samem nou refleksion ki nou anvi fer. Kan mo dir ou, nou anvi reflesi, lakonesans e lapridans versus lignorans e lemosion. Mo anvi prouv ou azordi, se bann mizilman ki ti bizin, bann dimoun ki azir avek lakonesans. Sa, se ummat ki azir avek lakonesans, se ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ummat ki li napa fer nanye exsepte kom bann intelektiel, se ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ummat ki li pridan. Lapridans se kalite de bann mizilman, se pa kalite de bann zwif, se pa kalite de bann koufar. Bann frer e bann ser, get zordi ki kalite mantalite nou finn devlope. Zordi, soyons honnêtes, soyons francs. Li konsern mwa, li konsern ou, li konsern nou lavenir antan ke mizilman. Li konsern lavenir nou lislam, nou iman, nou sor lor later Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, anou reflesi, azordi get dan ki sitiasion nou ete. Nou tou nou enn temwin, azordi, enn parmi bann kiksoz ki nou trouv dan nou relizion, ki nou trouv parmi bann mizilman, e ki nou napa pou trouv li se bann lezot, kan mo dir lezot, mo pe dir bann lezot kominote. Azordi, enn parmi bann kominote ki, zordi, ninport kisannla, li lib pou fer ninport kwa dan lakominote mizilmann. Ninport kan enn lespri vinn dan mo latet, mo nek met enn mikro, mo nek met enn portab devan mwa, mo nek reyni enn ti lamas dimoun, mo koz seki vinn dan mo latet. Mo anvi, mo trouv enn kiksoz ki mo pa pe tro dakor avek li, me mo anvi aret li dan tel fason, mo lib. Mo pa santi ditou ki mo ena le devwar. Me non, sa din la enn din de prinsip sa. Mo pa kapav azir kom, mo pa kapav, tou aksion pa'nn fer pou tou dimoun, tou desizion pa'nn fer pou tou dimoun. Ena enn kiksoz, ena sertenn aksion ki sa li limite a enn kategori dimoun. Ena enn sertenn kiksoz, enn sertenn kiksoz, wi, nou pa dout dan ou sinserite, nou pa dout dan ou devosion. Nou dakor ki ou sinser, nou dakor ki ou devoue, nou dakor ki ou enn dimoun ki ou pa kapav soutir lemal, ou pa pe kapav get lemal, ou pa pe kapav get domine, ou pa pe kapav get latirani. Me li pa aret la, bann frer e bann ser. Li pa sifi zis ki mo anvi koriz mo zanfan. To pe anvi koriz li par, be, vid enn tigit lasid dan so figir. To gagn drwa? Mo pe anvi koriz mo zanfan sa. Mo pe anvi koriz li. Mo anvi koriz li par vid enn tigit lasid dan so figir. Mo gagn drwa? Lislam pa permet pa tap dan figir. Mo sinser, mo per Allah, mo responsabilite papa, me mo pa pou gagn drwa fer li. Mo pa pou gagn drwa fer li, parski mo din pa permet mwa. Mo lislam pa permet mwa. Sertenn dimoun, kan il s'agit, li dir ou, kan il s'agit akida, kan il s'agit ibadat, nou tourn ver nou bann oulama. Nou tourn ver nou bann savan. Me kan il s'agit bann problem de la kominote, kan il s'agit bann problem, bann issue brilant de la kominote, ki konsern, nou kapav dir, parmi ladan, anpes lemal, oubien jihad, defann nou kont konplo de nou bann lennmi. La, nou dir, Nou tourn ver, nou pa koz, okontrer, nou dir, non, la nou pa pou kapav get bann savan la. La nou pa pou kapav get bann oulama. La nou get bann moujahid. Nou get bann moujahid, nou tourn ver bann moujahid de sa landrwa la oubien de sa pei la. Ena zordi, li koumsa azordi, ena enn problem dan Rivière des Anguilles. Alor, ena dimoun kareman pou dir ou, e to kone imam pa tro konpran sa bann zafer la, li pa get imam, li pou gard travay la. A get enn tel travayer sosial, li konpran sa bien, li. Mem ki li pena okenn konesans, labaz li pena, konesans de labaz de lislam li pena, pa enn problem. E sa pe fer nou pey lepo kase azordi. Sa pe kout nou ser azordi. Bann frer e bann ser, kalkil ou kot Zwif inn arive. Li touy 60 dimoun, enn sel kou, avek enn laparey ki li fer exploze. Li exploz enn walkie-talkie. Li bles 2500 dimoun. Eski ou pe kalkile ki nivo sa? Eski ou pe kalkile ki nivo ou lennmi pe travay? Ki stratezi ou lennmi pe servi pou touy ou? Non. Nou ankor pe banaliz jihad. Nou ankor pe banaliz jihad. Tou dimoun lib pou li fer seki panse ki vinn dan so latet. Li dibout. Li kre isi. O non de loumma. Zis ki fer, mo sinser, mo devoue, mo enn travayer islamik. Bann frer e bann ser, kan nou get bien pou ariv enn nivo koumsa, pou ariv enn nivo koumsa, ziska pa bizin met lipie dan to pei, pa bizin met lipie dan to pei, zot pou asiz dan enn biro, zot pou touy twa. Zot pou asiz dan enn biro, zot pou pez bouton, zot pou touy twa. Azordi, sa realite la pe donn nou bann oulama rezon. Sa realite la pe donn nou bann oulama rezon. Boukou kiksoz ki nou bann oulama finn dir konsernan konfli izraelo-palestinien, inn pran, inn zet dan poubel. Sa bann oulama haid sa, kan to bizin kone kouma to madam netway twa kont haid, kouma kan to al twalet, kouma to lav twa, avek ki to gagn drwa, avek ki to pa gagn drwa, sa to al get Sheikh Bin Baz, sa to al get Sheikh Uthaymin. Kan ena pou lager kont Zwif, non. Al get bann moujahid. Get rezilta ki nou pe gagne azordi. Get rezilta ki nou pe gagne azordi. Nou din ki'nn ansegn nou ki nou napa gagn drwa azir bazan lor lignorans. Bann frer e bann ser, eski ou pe, e get azordi, apre konbien bann ane konfli izraelo-palestinien, apre konbien bann ane, get azordi. Get apre konbien bann ane, get Zwif ki li'nn large, ki li finn les aparet, ki kantite prepare li'nn prepare kont nou. Get apre konbien bann ane ki li'nn montre sa. E lemond etone fas a sa preparasion la. Eski dapre ou, pou koumadir, touy enn group dimoun, bles pre 3000 dimoun, zis avek enn walkie-talkie, ou pe panse se, koumadir, zis inn trap dibwa inn fer sa? Zis inn avoy kout ros inn fer sa? Sa nou refleksion, bann frer e bann ser. Si lakominote mizilmann, si la sa oummat la, nou pa resezi noumem, nou pa revaloriz seki Allah finn valorize, Allah, seki Allah finn donn valer, donn li so valer. Seki Allah finn donn li so rol, donn li so rol. Si nou napa retrakte, nou pa retourn lor la, nou sitiasion pou difisil, bann frer, bann ser. Nou sitiasion pou anpire, nou sitiasion pou difisil. E ki anverite, sa faver la, sa viktwar la, li pou nou sa. Allah inn promet nou sa. Pa'nn promet bann la. Sa viktwar la, Allah finn fini promet nou, Allah finn fini garanti nou. Viktwar pou Lislam, viktwar pou bann mizilman, li garanti. Allah inn fini donn sa garanti la. Me kan nou napa pe Kan prinsip, vedir Allah subhanahu wa ta'ala so prinsip, e so Rasoul so lansegnman, kan nou finn prefer lignorans, nou finn prefer lemosion. Lemosion. Azordi, enn parmi bann kiksoz ki pe gagn le desi lor lakonesans, se lemosion. Mo les mo lemosion dominn mwa, mo desizion li inflianse par mo lemosion. Get azordi, sirtou nou bann zenn, sa zenerasion zenes ki pe grandi la, azordi finn touy dan zot leker, finn touy, vedir, respe ki zot bizin ena pou bann oulama, e finn grandi zot lor kiete? Lor zot lemosion. Azordi nou bann zenes, zot krwar ki se disan so ki fer zafer. To enn zenes ki, koumadir, to pa kapav get sa, to pa kapav trouv sa, to pa kapav tann sa, sa ki fer zafer. Bann frer e bann ser, listwar finn prouve ki bann meyer dimoun napa finn afront zot bann lennmi avek sa bann kiksoz la. Kan nou pe dir bann meyer dimoun, koumansan par bann profet. Koumansan par profet ki Allah finn anvwaye, nou pou sit ou referans. Parski ki fer? Parski nou bizin viv avek nou realite. Nou bizin viv avek nou realite. Kan to lennmi inn ariv enn nivo ki li pe asiz dan enn biro, li pe pez take, li pe touy to bann dimoun, kouma eski twa, to ankor pe tret jihad kom enn kiksoz be pou lemenn sa? Chers frères et chères sœurs, sa mantalite rousal lwazo, mo pou vinn get imam. Ena mayet kot mwa, mo pou vinn get imam. Ena nika pou fer, mo pou vinn get imam. Mo pou al lir. Mo pou gagn konsey konsernan rousal, konsernan wazo, konsernan nika. Mo bizin fatwa. Lir fatawa Sheikh Uthaymin, lir fatawa Sheikh Bin Baz, oubien lir fatawa Sheikh Fawzan, Sheikh Al-Albani. Sa bann masail la, nou pou dir retourn ver bann oulama, lir bann la zot liv. Selman, kan il s'agit, kan ena bann gro problem de loumma, bann problem politik, kan ena bann konfli o nivo nasional, o nivo internasional, kan ena pou anpes lemal, o nivo nasional, o nivo internasional, get loumma kouma reazir. Get loumma kouma reazir. Sa bann oulama, zot pa konn nanye konsernan lager. Sheikh Fawzan, ena enn problem dan Moris, bann mizilman morisien pe gagn problem avek enn kominote. Kouma pou tackle sa problem la? Non, me Sheikh Fawzan, li res dan Larabi, ki konsey li pou donn twa? Ki fatwa li pou donn twa? Get bann travayer sosial lor terin. Al get depite, al get travayer sosial. Bann frer e bann ser, sa erer la, se enn erer konsernan enn prinsip de baz dan Lislam. Se enn erer ideolozik, konsepsionel sa. Li pa enn erer, kouma dir, enn erer dan wazo, dan rousal. Li enn erer ideolozik, li enn erer akida sa. Li enn erer ideolozik. Li bon ki nou konpran avan ki, kouma dir, nou sit ou bann prev ki sa fason de fer la, li napa bon ditou pou nou. Zordi, seki nou pe trouve la, napa ena personn ki kapav donn nou lagaranti ki li napa pou ariv ziska kot nou. Personn pa pou kapav donn nou sa garanti la. Ki li swa bann kalamite, bann fenomenn natirel oubien bann konfli politik, personn napa pou kapav donn nou garanti. Me nou ena lagaranti ki enn fwa ki to enn mizilman e ki to oule inplant lalwa Allah lor later Allah, to pou ena sa bann adverser la. Sa se sir e sertin sa. Enn fwa ki to pou debout avek tawhid, To pou gagn kom bann opozan, bann ki pe promouvwar shirk. Enn fwa ki to pou debout pou, vedir pou invit ver sunna, to pou gagn kom bann opozan, bann ki ena fobi di Profet alayhi salatu wassalam, so lansegnman. Sa nou sir sa. Pena dout ladan. Bann frer e bann ser, li bon ki nou konpran ki antan ki enn mizilman, nou napa an drwa, nou pa swazir enn lopinion konsernan jihad, bazan lor nou degou pou bann koufar. Konpran sa bien. Sirtou konsernan bann problem ki nou, li rant dan sapit jihad, zame nou swazir enn lopinion konsernan jihad, bazan lor nou degou pou bann koufar oubien bazan lor zot ditor ki bannla zot pe aport a bann mizilman. Me selman, nou swazir lopinion ki nou panse ki dan sa sitiasion la, se sa lopinion la mem ki Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam e so bann konpagnon finn swazir, bazan lor lakonesans, bazan lor lasazes, lapridans e kom bann intelektiel, kom bann ki, vedir avek, vedir enn lespri responsab. Li inportan nou konpran sa. Ki fodre pa lignorans e lemosion gagn le desi lor lakonesans e lor lapridans. Ser frer e ser ser, parski Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn fer nou kone ki rol de nou bann oulama dan sa oummat la. Li dir, "Wa innal ulamaa warathatul anbiya." Bann oulama, se bann zeritie de bann profet. "Wa innal anbiya lam yuwarrithu dinaran wala dirhaman." Bann oulama, bann profet napa finn kit kom leritaz ni dinar, ni dirham. "Warrathu al-ilm, innama warrathu al-ilm." Zot finn kit lakonesans. "Faman akhadhahu akhadha bihadhin wafir." Selwi ki pran de sa konesans la, li finn pran enn gran par. Ser frer e ser ser, nou bann oulama, se zot finn erit leritaz di Profet alayhi salatu wassalam, seki linn kite, se lakonesans pou sa oummat la. Lakonesans. Leprofet alayhi salatu wassalam inn kit so lansegnman dan tou lezaspe de lavi. E bann ki Allah finn swazir pou sarye sa, se nou bann oulama. Sa se parol di Profet alayhi salatu wassalam. Bann frer e bann ser, kisannla ki dir deles bann oulama konsernan bann problem politik oubien bann problem jihad, bann isi brilant de lakominote, pou nou al ver bann dimoun, bann travayer sosial, oubien bann zom politik. Parmi nou bann predeseser, nou retourn ver listwar. Parmi nou bann predeseser e nou bann oulama, napena personn ki finn dir enn parol parey. Napena personn ki finn dir enn parol parey ki konsernan bann isi politik oubien bann isi jihad, bann problem ki konsern lakominote. Bann problem, bann isi brilant de lakominote. Olie tourn ver nou bann oulama, ki nou bizin tourn ver bann dimoun, vedir bann moujahid oubien bann travayer sosial oubien bann zom politik. Allah pe dir dan soura 16, ayat 43, "Fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun." Demann bann ki ena konesans, bann ahla dhikr. Bann ahla dhikr, se bann oulama. Bann ki ena konesans, si zot napa kone. Allah subhanahu wa ta'ala pa'nn dir demann bann ki ena lexperyans. Allah pa'nn dir demann bann ki lor terin. Allah pa'nn dir. Allah finn dir, retourn ver bann oulama. Retourn ver bann ki ena konesans. Soura 4, ayat 59, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Ya ayyuhalladhina amanu," o bann ki ena iman, "ati'u Allaha," obeir Allah, "wa ati'ur rasul," e obeir le mesaze, "wa ulil amri minkum." E bann ki detenir lotorite parmi zot. E dan tafsir, bann salaf, se bann oulama. Se bann oulama. Le tabi'i Mujahid, li dir, e lezot ankor dan tafsir sa ayat la, ki mansione dan Al-Faqih wal Mutafaqih, li dir, "Humul fuqaha wal ulama." Ulil amr, kisannla sa? Se bann fuqaha, bann ziris, bann ki ena konesans fiqh. Bann ki ena konesans de la jurisprudence islamique, e bann oulama, bann savan de Lislam. Bann frer e bann ser, get kouma nou bann lennmi inn travay nou azordi. Fer atansion, bann frer e bann ser. Azordi, sa ideolozi prezant nou bann oulama kom bann pion zwif oubien kom bann espion de sa oummat la, oubien kom bann vander de sa kominote la, li pa enn kiksoz ki finn vinn koumsa mem sa. Se enn travay, se enn travay ki azordi finn inzekte sa pwazon la. Se enn pwazon, enn pikir ki'nn inzekte dan lavenn de bann zenes sa kominote la, pou koup relasion ant nou bann zenn e nou bann oulama. Kifer, kan sa relasion la inn kase, se enn pon ki finn detrir. Kan relasion ant bann zenes mousalman avek zot bann oulama inn gate, kan to trouv bann zenes inn kas relasion avek zot bann dimoun ki ena konesans, e tou pretex bon pou fer dimoun dekonekte zot avek bann savan de Lislam. Tou pretex bon azordi. Ki kantite problem ena azordi avek bann lider politik? Ki kantite problem ena azordi dan ou travay avek ou patron, dan ou lakaz avek ou madam, avek ou frer, avek ou vwazin? Me selman, ou ankor pe apele a la konpreansion, ou ankor pe apele a la rekonsiliasion. Zis konsernan din, enn ti problem ki to'nn gagn avek to imam, bizin kas relasion. Bizin abandone. Mem ki to pe al zet to lekor dan enn ideolozi totalman lekontrer ki avek konesans to kone ki se legarman. Azordi, se sa rezilta la ki nou pe sibir. Se sa rezilta la ki nou pe sibir azordi. Parski pe fer nou konpran, nou pa bizin savan. Sakenn, li ena kapasite, li kapav. Azordi, nou pran li lor enn sinp kiksoz, bann frer. Ena parol salaf lor la. Si enn dimoun ti konn responsabilite lead enn jamaat kom enn imam, dimoun ti pou sove. Dimoun ti pou sove. Debout devan lead enn jamaat kom enn imam, si dimoun ti konn so responsabilite, si dimoun ti kone ki zizman ena pou sa, dimoun ti pou sove, ou ti pou sipliye dimoun, dimoun la ti pou vini. Ou ti pou li sipliye dimoun, dimoun ti pou sove. Din, se enn kiksoz tre serye, sa, bann frer e bann ser. Din, se enn kiksoz tre serye. Sak laspe de sa din la, se enn kiksoz tre serye. Alor, bann lennmi de Lislam, zot finn atak, azordi, zot finn atak nou, sa oummat la, avek sa pwazon la, parey kouma Abdullah bin Saba. Parey kouma Abdullah bin Saba. Premie fitna ki'nn koumanse dan Lislam, ki'nn amenn ziska ki ete? Ziska pli gran fitna, vers disan kisannla? Othman radiyallahu anhu. Kot li'nn koumanse, bann frer? Kot li'nn koumanse? Abdullah bin Saba inn koumans par fer bann dimoun gagn degou pou Othman. Sahabi Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Kisannla kapav montre ledwa Othman? Othman radiyallahu anhu, nou pran enn sel parmi bann kalite. Anz ti gagn onte avek li. Subhanallah. Enn dimoun koumsa, bann la finn trouv so disan halal. Enn dimoun koumsa. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn marye enn tifi avek li. Inn fer li vinn so zann. So enn tifi mor, telman Othman sagrin. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam donn li so deziem tifi. So deziem tifi mor. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir bann sahaba, selwi ki ena tifi, donn Othman, si mo ti ena enn trwaziem, mo ti pou donn li. Sa dimoun la finn et asasine. Kouma? Se par degou, met degou dan leker bann dimoun dan oummat konsernan zot bann savan. Othman radiyallahu anhu, li ti Amirul Mu'minin e li ti referans pou bann mizilman. Pwazon la, li koumans la, bann frer, bann ser. Met degou dan leker nou bann zenes, pou nou bann savan, pou nou bann alim. Parski ena enn lobzektif a atenn. Vedir, twa mizilman, to bizin pratik to din lor lignorans, kan to'nn koup kontak avek bann savan. Kan to'nn fini tret to bann savan kom bann tret ki pou trair twa, alor, swa to pou pratik din lor lignorans, oubien se to bann lennmi ki'nn vinn to bann referans. Se to bann lennmi ki'nn vinn to bann referans. Parski kan to pe kit sa bann savan la, tansion bann la krwar, tansion to krwar bann la pou kit terin lib, zot fabrik bann savan e zot diriz twa ver bann la. Zot fabrik, bann frer e bann ser, eski nou pa kone bann inperialis, kouma zot maniganse? Eski ou pa kone kifer finn ena kadianism azordi? Kifer finn ena siism azordi? Seki ete finn prodwir enn kategori mizilman pou kapav tir dimoun lor lislam de laverite, met zot lor enn lislam ki se enn lislam fabrike. Pa pou kapav nek dir twa pa pratik lislam, pa pou kapav nek dir twa pa mars avek savan, pa ekout savan. Bizin donn twa enn alternatif. Pou ki? Me kifer to pe dir mwa sa? Me mo pe servi mo lespri, me kifer to pe dir mwa, kan ena pou fer namaz, to dir mwa al demann sa savan la fatwa. Me kan ena pou fer jihad, to dir mwa non, pa al get li, pou pa, on dire, kouma dir, pou to pa poz to mem kestion. Alor, fabrik bann savan dan version bann lennmi, met la, e lerla, fer twa gagn degou pou bann ki pou gid twa par permision Allah. Alor, to kit zot, to al ver bann ki, biensir, avek enn version de to bann adverser, de to bann lennmi. Bann frer e bann ser, azordi nou ki ti bizin pe fer jihad avek lintelizans. Nou ki ti bizin pe fer jihad, nou ki ti bizin pe konsider jihad kom enn kiksoz telman inportan dan nou din, ki napa tou dimoun ki kapav pran desizion konsernan jihad, ki deklans jihad, ki koz jihad. Zordi get bann Zwif, zot finn selekte bann dimoun, zot bann azan sekre, pey gro som, gro saler, asize travay. Bann frer, bann ser, nou pena mem konfians dan sa media la. Nou konn media la, nou kone so sours, nou kone ki bann ki, kouma dir, dan la, me ki bann li ete. Me selman letan ou ekout kouma sa travay la fer. Kouma sa travay la fer? Se enn travay ki servi lespri, o mizilman. Se nou ki bizin servi nou lintelizans, nou ki bizin azir avek konesans, nou ki bizin aret azir kom bann amater, azir kom bann intelektiel. E pou nou azir koumsa, nou bizin donn nou bann oulama zot hak. Tan ki nou pou krwar dan bann ki pe met degou, pe sem laenn dan nou leker pou nou bann oulama, nou pou prefer lignorans e lemosion lor lakonesans e lapridans. Bann frer e bann ser, pans move lor bann oulama, enn pwazon ki azordi finn inzekte dan sa oummat la, pou ki lennmi d'Allah subhanahu wa ta'ala. Mo pe dir ou bann frer, kalkil ou, pou ki enn dimoun, li pe kone kisannla. Vedir, li pe sible. Vedir, kouma dir, pe swazire dan enn seni la, pe swazire. Pou ki li kone kisannla sa, kot li ete, kot li reste, tel ler, kot li ale. Bann frer, bann ser, finn ena bann dimoun ki finn infiltre sa sosiete la, ki pe provide informasion la. Samem ki apel bann azan sekre la sa. E kan ou ekout ki kantite bann azan sekre zwif finn infiltre larme bann moudjahid, parmi bann moudjahid, ki kantite espion ena. Dan sa larme libane la, ki kantite moudjahid, ki kantite espion ena. E sa bann espion la azordi, se zot informasion ki'nn amenn ziska pou touy zot bann frer. Get Zwif kouma travay. Se pa enn travay amater sa. Se pa enn travay amater sa. Se enn travay kalkile. Me se nou, oummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sa prinsip la pou nou sa. Se nou ki ti bizin lor sa prinsip la. Parski Allah subhanahu wa ta'ala pa'nn ordonn nou zis fer jihad. Ki li'nn ordonn nou, bann frer? Li pa'nn ordonn nou zis fer jihad. Ki li'nn ordonn nou? وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة. Prepar zot kont bann la Vedir militerman. Azordi get nou lennmi ki'nn prepar zot. Nou lennmi, nou, nou finn panse, bann frer e bann ser. Mo redir, nou vinn la pou provok refleksion. Nou pa'nn vinn la pou get figir kikenn pou koze. Nou vinn la, mwa osi mo enn mizilman parey kouma ou. Mwa osi mo pe viv dan mem sosiete ki ou pe viv. Mwa osi mo gagn traka mo lislam parey kouma ou gagn traka ou lislam. Mo gagn traka sa oumat la parey kouma ou gagn traka sa oumat la. Nou pe anvi reflesi fas a seki nou pe trouve. Nou napa pe koz an term okenn group, okenn lorganizasion. Nou pe fer enn refleksion antan ki enn mizilman. Fas a seki nou lennmi pe montre nou kot li'nn arive dan so preparasion kont nou. Kot nou lennmi inn arive dan so preparasion. O bann mizilman, se sa lord prepare la, Allah finn donn nou sa. Ki nou'nn prepare? Nou, nou pa'nn prepar nanye. Nou'nn met nou lemosion devan, mont lor kamion, kriye Allahu Akbar, Palestinn fini libere. Vwala nou preparasion. Vwala seki nou'nn prepare. Eski Zwif inn prepar sa? Azordi, tou pei pe poz kestion. Kouma to'nn fer sa? Explik nou kouma to'nn fer sa. Personn mem pa ti kone ki ena enn preparasion koumsa. Personn mem pa ti kone ki bann la pe plan pou atak zot lennmi koumsa. Azordi, nou bann oulama gagn rezon. Kan nou bann oulama ti dir, napa prese pou rant dan sa lager la. Napa prese pou rant dan sa lager la, parski nou bann oulama, avek konesans ki Allah finn donn zot, zot konn nou lennmi so potansiel. Zot konn nou lennmi so potansiel. Bazan lor konesans Koran e Sounna. Bann Zwif se bann rize sa. Zot montre twa enn lot tablo e andan zot fer enn lot preparasion. Seki zot montre twa la, pa li sa. Nou'nn trouv li. Seki zot montre twa la, pa li. Bann frer, bann ser, azordi nou gagn repons de seki nou bann oulama, konsey ki nou bann oulama finn done. Lapresipitasion, li pa enn prinsip islamik. Al-ajalatu minash shaytan. Presipitasion vinn depi Satan. Dan lislam, ena enn kiksoz ki ansegn nou. Kan ou anvi gagn kiksoz avan so letan, ki arive, rezilta ki ete? Al-hirman. Nou et prive de kiksoz la. Man ta'ajjala bi shay'in qabla awanihi, faqad hurima. Selwi ki li presipit, mo donn ou lexanp pou ou konpran li. Mo papa ena fortinn. Me selman, fode li mor pou mo kapav vinn so zeritie. Tan ki li ankor vivan, nanye pa pou mwa. Tou pou li. Li pa le mor, bolom la, inn ariv 90 bann ane. Alor, me mwa, mo pe prese pou zwir. Ki mo fer? Seytan vini, ki dir? Donn li medsinn, me pa medsinn ki donn li, donn li pwazon. Lislam ki dir? Lalwa lislam ki dir? Sa dimoun la, sa leritaz la vinn haram lor li. Li perdi tou. Li finn presipite pou li zwir sa leritaz la, leritaz la vinn haram, si li finn touy so papa, pou ki li erit so dibien, li dir avan, li dir, biensir, lamor Allah ki ekrir, li pou vinn dan so ler li, me pe montre nou get lislam so prinsip. Kan ou presipit enn kiksoz, Allah priv ou. Bann frer e bann ser, nou bann oulama, zot parol ti kler. Laviktwar pou nou, me napa prese, napa fer travay amater, napa met lemosion devan. Bann oulama, zot konsey, bann oulama inn dir. Me selman, malerezman, nou finn tret nou bann oulama kom bann vander, kom bann pion zionis. Zordi Allah pe devwal sa verite la. Kan nou trouv nou lennmi, so preparasion, so determinasion, so determinasion kont lislam e bann mizilman, li pa enn ti nivo sa, bann frer, Allah kone kouma zot pe pran li. Ena mizilman, li pa'nn mem kone ki sa pe deroule la, li. Li pa'nn mem kone kouma Zwif finn atak so bann frer sa. Ki preparasion. Bann frer e bann ser, size la li long, ena boukou kiksoz. Mo terminn par met devan ou enn realite. Mo terminn par met devan ou enn realite. Zis pou dir ou ki bann prinsip de Lislam, se bann prinsip ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam inn mars lor la, li'nn konkerir. San vers enn gout disan, li'nn konkerir teritwar. Kouma eski zordi twa to dir non, pa pou kapav sa? Pa pou kapav sa. Bann frer e bann ser, imam la, li kapav koriz mwa si mo pe fer erer. Rezilta konket Makka, ki ete sa? Ki ete? Trete Hudaybiya. Konket Makka, se rezilta trete Hudaybiya. Enn trete de pe ant bann lennmi d'Allah avek Rasoulullah. Me selman, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, so sazes, so konesans, li pa'nn les lemosion kan pe fer sa trete la. Sa ki ete sa? Rasoulullah pa dakor avek sa, nou ti retire, si nou ti dakor avek twa kouma Rasoulullah, samem nou ti pou lager kont twa. Sa kalite imiliasion la, Omar radiyallahu anhu pe vini, dir, ya Rasoulullah, donn nou permision, zis donn nou permision. Nou pa kapav siport sa imiliasion la. Nou pa kapav siport sa imiliasion la. Zis donn nou permision. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pa'nn les so lemosion dominn so konesans. Li pa'nn les so lemosion dominn lapridans. Get lapridans, get lakonesans e lapridans finn ed bann mizilman pou grandi zot nonb ziska ki zot finn konkerir Makka san vers enn gout disan. Listwar inn prouve, bann frer e bann ser. Sa enn mo'nn montre ou konbien koumsa ena dan listwar. Seki apel Leta Zwif, bann frer e bann ser, sem erer ki azordi. Kan ena enn bann dimoun finn banaliz jihad, finn banaliz rol bann oulama, par refiz rekonet, kan nou bann oulama pe dir, get bien ar kisannla zot pe gagn zafer. Get bien avek kisannla zot pe gagn zafer. Sa Leta Zwif la, napa banaliz li, kan nou bann oulama inn dir sa. Alor, sa bann kapon sa, sa bann pa anvi mor sa, sa bann anvi kontigne zwir. Me zordi, Allah pe montre nou verite parol nou bann oulama. Sa Leta Zwif la, si li napa ti for, bann frer e bann ser, si li napa ti ena sipor de bann koufar, de bann lezot koufar, azordi, li napa ti pou exist mem. Si li napa ti ena sipor Lamerik, Langleter e lezot, Leta Zwif pa ti pou exist mem azordi. Kot ti pou exist? Zot kokin later, zot kamarad. Avek sipor zot bann alie. E si zot pa ti for, zot pa ti pou exist mem azordi. Fodre ki militerman, li for ki azordi, li pe permet li fer seki li pe fer. Masakre laras imenn e ki personn napa pe kapav fer li nanye. Bann frer e bann ser, a reflesir sa. A reflesir. E tansion ou krwar so lobzektif sete zis Gaza. Tansion ou krwar so lobzektif sete zis Palestinn. Zame. Se enn koumansman, li ena enn parkour. So vre lobzektif, se Lakaaba. Se later sint d'Allah subhanahu wa ta'ala. Sa so vre lobzektif. Me bizin, ena enn parkour a fer. Bann frer e bann ser, al swiv sa la, al swiv sa, ou pou trouve. Al swiv sa, ou pou trouve ki bann Zwif finn koumans avek Lapalestinn. Me zot target, se pa Lapalestinn. Parski zot kone leker Lislam, se pa Gaza. Zot kone leker Lislam, se Makka. Zot kone leker Lislam, se Makka. Bann Zwif ena bann informasion boukou plis ki nou konsernan ki Makka reprezante pou bann mizilman. Petet ena mizilman pa ankor kone ki Makka reprezante, bann Zwif konn li tre bien. Donk, bann frer e bann ser, fas a lafors de sa leta la, nou bann oulama, nou pa pe dir ki pa kapav dibout kont zot. Non, nou bann oulama zame inn dir sa. Nou bann oulama inn zis dir, nou pa ankor pare. Nou pa ankor, nou pa'nn fer preparasion ki bizin. Sa ki nou bann oulama inn dir. Nou pa'nn fer preparasion ki bizin. Nou pa ankor pare. Bann frer e bann ser, se zis bann ki met zot lemosion lao. E se zis bann ki, koumadir, zot din repoz lor lignorans, ki'nn trouv nou bann oulama ti dan lerer. Rekonet lafors de to lennmi. Allah subhanahu wa ta'ala, li anvoy enn profet. Li anvoy enn profet, profet Isa alayhi salam. Le profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mo pa pe vinn rakont ou parol savan. Mo pa pe vinn rakont ou parol lerwa. Parol di profet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, answit enn group dimoun ki Allah pou protez bann la kont Dajjal, bann la pou vinn kot Isa. Bann la pou vinn kot Isa alayhi salam. Isa pou pas so lame lor zot figir, li pou dir zot, zot rant dan Jannat. Pandan ki li pou koumsa, pandan ki li pou koumsa, pandan ki sitiasion pou koumsa, Allah pou revel a Isa. Revelasion pou desann a Isa, Allah pou inspir a Isa ki mo finn retir mo bann esklav, ki personn pena kapasite pou konbat bann la. Tann ki Allah pe dir a Isa alayhi salam. Mo'nn retir mo bann esklav ki personn pena kapasite pou aret zot, pou konbat zot. Sa bann esklav la, se bann esklav ki pou vinn fer fitna, ki pou vinn vers disan. Allah pe dir avek enn profet, sa bann ki mo pe large la la, personn pa pou kapav aret zot, ni twa, o Isa, ni to bann dimoun. E get Allah ki dir avek Isa. Li dir, alor protez mo bann esklav ver lamontagn. Pran mo bann dimoun, al kasiet zot lor montagn. O Allah, nou dimoun, nou imin, nou kapasite limite. Me o Allah, twa, to pa pou kapav ed nou? To pa pou kapav ed nou, to pe dir nou al kasiet? Vedir Allah subhanahu wa ta'ala pe ansegn nou rekonet realite to lennmi. Rekonet realite to lennmi. Me nou zordi ki'nn arive? Nou'nn gagn anbete. Nou'nn gagn anbete. Nou pe krwar ki, koumadir, jihad seki ete, nek lir soufle dan lizie kafir, kafir inn tonbe. Zordi sa persepsion jihad dan sertin mizilman zot lespri. Parski mo mizilman mwa, li zwif li, mo dibout divan li, li tonbe. Vwala ki'nn ariv nou. E get bann la. Lor zot foste, zot inn fer preparasion, servi teknolozi modern pou prepar zot kont twa. San ki zot vinn divan twa, zot pe touy twa. San ki zot vinn divan twa, zot pe asiz dan zot biro, enn lord ki pe done, pe pez enn bouton, pe touy twa, pe bles par 2000, 3000 dimoun. E pourtan, kisannla kapav dir ki le Liban, aktielman, li pa an preparasion parski li kone Izrael, ninport ki ler pou atake. Li deza an gard, kouma nou dir. Dan li deza sur le qui-vive la, sa. Get ki arive. Get so lennmi kouma inn atak li. Donk, pran konsians, bann frer e bann ser. Donk, Allah subhanahu wa ta'ala, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, wa yab'athu, answit Allah pou anvoy Ya'juj e Ma'juj. Sa larme la, ki Allah pe dir li pou anvoye la, se Ya'juj e Ma'juj, e ki bann la pou vinn avek tout vites depi sak oter. Bann frer e bann ser, ena enn parmi bann lager ki finn ena dan listwar, ki prouv lafors Leta Zwif E get ki lepok nou pe dir ou la, get ki lepok. Ena enn lager ki ti apel The Six Day War. Bann gran dimoun ki la kapav kone. The Six Day War. Enn lager ki ti dire ant le 5 e le 10 zin 1967, lane ki mo'nn pran nesans. The Six Day War. Ou al lir li lor Wikipedia, li pou dir ou. Mo zis lir li an vites, zis pou dir ou, bann frer e bann ser, li inportan nou konpran. Aret banaliz kiksoz serye. Aret banaliz kiksoz serye. Retourn ver nou din. Retourn ver lasours de nou din. Kiksoz ki serye, donn li so serye ki li merite. Sirtou sa laspe, sirtou bann isi brilan de lakominote. Tret li avek tou serye. Napa ninport kisannla ki trouv enn lemal e ki li ena enn lespri, li ena enn fason panse kouma pou aret sa lemal la. Li panse ki zis li debout, li aret li. E san ki li'nn kalkil konsekans de so priz de pozision. E ki li met tou enn kominote an peril. Bann frer e bann ser, li dir nou, Egyptian forces were caught by surprise and nearly the entire Egyptian air force was destroyed with few Israeli losses in the process, giving Israel the advantage of air supremacy. E apre sa lager la, vedir Izrael inn gagn sipremasi de lager spasial, parski li finn detrir so larme par sirpriz. Lezip ti panse ki li pe rant dan enn lager kont enn lennmi, kouma enn nanye ditou pou fini li. E li finn gagn le rever. Li finn gagn le rever de sa kiksoz la. E kan, dan seki li dir nou ladan, pa zis Lezip, Egyptian, Syrian and Jordanian militaries, vedir tousala finn sibir enn defet. The war saw over 20,000 Arab troops killed while Israel lost fewer than 1,000. Vedir, get sa lepok la, get ki nivo li ti pe lager kont bann mizilman. Kalkil ou, bann frer, pran 67 pou vinn 2024. Ki kantite avanse teknolozikman bann la inn fini avanse. E twa, to ankor pe invit pou al lager avek dibwa? To ankor pe invit pou al lager avek ros? Nou pe fer erer. Nou pe fer erer, bann frer e bann ser. 67, get kouma zot finn lager kont nou. Azordi, an 2024, kalkil ou ki kantite zot inn ameliore dan zot preparasion e seki finn traverse dan Liban la, se enn prev de seki nou pe dir ou. Seki finn traverse dan Liban, avek enn piper pou touy enn dimoun. Esperon bann frer kone ki ete enn ti laparey ki bann dimoun resevwar bann mesaz. Bann frer, sete enn refleksion zis pou dir, kas nou somey, ralie nou deryer nou din, ralie nou deryer Koran e Sunna. Nou ena zis enn sel defanser, nou ena zis Allah subhanahu wa ta'ala. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Me fodre nou relasion bon avek nou Rab. Fodre nou sinser avek nou Rab. E fodre nou tret din Allah kouma bizin trete. Nou aret banaliz nou din. Nou aret banaliz le prinsip de nou din. Nou tou ansam kom enn sel lekor, sa oummat la dan so totalite. Parski nou tou nou menase kont sa lennmi la, danzere la. Sa lennmi danzere la, nou tou nou menase kont li. Donk, li devwar de nou tou pou nou pran konsians. Ralie nou deryer Allah, so liv, lansegnman de so Rasoul, lor tawhid, lor sunna, afin ki nou kapav, vedir, prepar nou defans kouma Allah finn ordonn nou kont bann ki pe konplote lor latet sa oummat la. Bann frer e bann ser, pa negliz dua, pa negliz dua. Nou extrememan bizin de dua. Demann Allah subhanahu wa ta'ala so ed, so pitie, so sipor pou nou, pou nou bann frer, pou bann mizilman antie lemond. Si nou pa ti abitie fer li, koumans fer li. Leve dan lanwit, sipliye Allah, koz avek Allah. Mem li enn fwa par semenn, si to resi leve fer enn tigit tahajjud, koz avek Allah lor sa size la. Koz avek Allah. Dir li, li deza kone li. Me montre Allah ki nou pe retourn ver li. Nou pe plas nou depandans lor li. E nou pe fie li pou protez nou. Nou pe fie li pou protez nou. Nou dimann avek Allah, ki Allah subhanahu wa ta'ala fer de sa rapel la enn rapel profitab. Ki Allah subhanahu wa ta'ala pardonn nou pou nou bann mankman. Nou demann avek Allah, ki Allah subhanahu wa ta'ala li donn nou tawfiq, ki nou retourn lor sirat al-mustaqim. Ki Allah fer nou vinn bann mizilman ki tini ferm avek nou din. Nou tini ferm lor tawhid, nou tini ferm lor sunnah. Nou demann Allah subhanahu wa ta'ala protez nou kont lennmi asarne de bann imin, Shaytan e so bann azan. E nou demann Allah protez nou kont konplo de nou bann lennmi, bann Zwif e zot bann alie. Nou demann Allah subhanahu wa ta'ala ki Allah rekonpans bann frer pou zot latansion. هذا وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. جزاكم الله خيرا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.